Karano puaso ko lah dakek abih, lah di pangujuang. Jadi, dak ado salah awak malam kini ko doh. Mudah-mudahan malam kini ko lah malam tarakhirnyo, yaitu Lailatul Qadar. Sabab malam kini malam 29. Nyo dak ado lo hadis fokus mangatokan doh, "Oh, tanggal 27 mah." Ah, dak ado doh. Cuman Nabi mangatokan, "Carilah Lailatul Qadar itu 10 malam akhir." Pabilo wakatunyo? Malam ganjil. 21, 23, 25, 27, 29. Nah, jadi mudah-mudahan 21 patang alun lai, 23 alun lai, 29 alun lai, 25 alun lai, 27 alun lai. Ah, mudah-mudahan malam kini nah. Ah, di malam kini, kalau turun Lailatul Qadar malam kini, insyaallah mudah-mudahan, ya, awak salah turun Lailatul Qadar beko awak masih dalam surau ko. Ah, insyaallah mudah-mudahan saluruahnyo awak mandapek malam Lailatul Qadar untuak tahun kini. Ha, jadi dak ado salahnyo lah, turun malam awak ko jam 3 malam kini, di siko kan dak gai doh, Bang? Dak gai lah. Jam 3 turun. Siko kan sahur lah. Ha, Bapak Ibu dunsanak ambo yang hadir pada malam kini yang memuliakan, dek karano pangujuang Ramadan, di awak mangangkek tema carito awak pada malam kini, yaitu tanda-tanda orang berhasil di dalam bulan Ramadan. Nah, apo tandonyo kiro-kiro urang ko barasil di bulan Ramadan kini, ya? Ibarat urang pai mantau. Lah satahun pai mantau, kiro-kiro apo hasilnyo, kan baitu. Baliak lai kado ka dibaok baliak kampuang, beda. Apo bantuak pai se, bantuak tu lo baliak, liak tu, tu lo. Ah, di awak malam kini, masuak malam ka-29, mulai dari patang Sabtu, patang Jumat, ampek Jumat yang silam, tigo Jumat yang lalu, ah, itu kan ado tu, kaum ibu. Tamu datang ka rumah awak patang Jumat, tigo Jumat yang silam. Tamu tu barampek urang nyo singgah di rumah awak, manginap di rumah awak, sampai malam kini. Barampek urang. Lah ingek awak, siapo-siapo namo e? Barampek urang tamu tu masih di rumah awak sampai malam kini. Mulai Jumat, tigo Jumat yang lewat, patang Jumat, awal Ramadan. Ado barampek urang, lai takana awak lai? Hah? Dah takana lah. Ya. Lupo lah. Baapo lah, tamu nan ka maagiah oleh-oleh ka awak tu, tamu tu dak ingek tu, dak takana, baru kini tamu tu lah nak bangkik di rumah awak. Kalau dak ado alangan, duo malam ko nyo di rumah awak lai, yo. Patang kini jo patang bisuak, tu nyo di rumah awak lai, tu nyo lah bangkik lah, mah. Oh. Ado barampek tamu awak yang ado di rumah awak sampai malam kini. Ah, siaponyo? Barampek urang. Yang partamo, laki e namo e Ramadan. Ha. Nan kaduo, bini e namo e Sahur. Nan katigo, anak e namo e Fitrah. Ah, anak e namonyo Tarawih. Ah, cucuang e baru namonyo Fitrah. Jadi barampek tamu di rumah awak, lah ampia sabulan nyo di rumah awak kini. Itu wajib awak kenal tamu awak tu, tu. Sabab nyo tamu tu nan ka manolong awak bisuak tu. Ndak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak, kenal ndak awak jo tamu awak tu, dah apo nan ka diagiah oleh-oleh dek bangkik bisuak tu. Nah, di harus awak kenal tamu awak tu salamo lah 27 hari nyo di rumah awak, lah 28 hari nyo di rumah awak. Tamu awak tu barampek urang kini ko. Ah, kini lah detik-detik, saat-saatnyo nyo ka maninggaan rumah awak dek tamu tu tadi. Barampek urang tamu ko tadi. Nah, inyo tamu ko barangkek dari rumah awak, ado pesan moral dari baliau. Ado pesan moral dan ado, atau kok mangkonyo kami angkek temanyo tadi, tanda orang yang berhasil di bulan Ramadan. Urang yang batua-batua kenal dengan tamu nan barampek ko, sanak ambo, pamiliah ambo, ya, bapak ibu yang hadir, nah, iko akan ado buktinyo dan ado bekasnyo nanti. Kalau nyo lah kenal dengan tamu nan barampek ko. Kenapa? Setelah tamu ko pai, nyo akan diagiah nyo ampek masalah. Nyo tinggaan oleh-oleh ampek dek nyo ka awak. Kalau lai kenal, lai dilayannyo dengan baiak sabulan kini, diurusnyo dengan baiak, dihormatinyo, dihargainyo, ah, tu barati tu diagiah awak oleh-oleh dek nyo ka pai. Tapi kalau ndak dihormatinyo doh, ndak dihargainyo doh, ndak dilayaninyo dengan baik doh, kiro-kiro ado urang pai batamu ka rumah awak, atau awak pai batamu ka rumah urang, kalau acuah ndak acuah urang tu, lai sanang ati awak sabananyo? Ndak nyo urus awak lai doh, basilenga nyo. Ah, barati tu dak lamak parasaan awak, dak? Kiro-kiro turun awak di rumahnyo tu, kiro lai ado jo awak amuah babaso-basi ka nyo lai? Ndak, yo? Kok baniat bana tadi pai ka rumahnyo tu, ado nan ka awak agiahan ka nyo, pi dek mancaliak sipatnyo ka awak tu, ambo raso apo nan baba tadi, baba baliak dek awak. Ah, welo dek nak. Ah, modeko lah sipatnyo Ramadan, Bapak dan Ibu. Kalau salamo sabulan ko lah dilayannyo dengan baiak, lah diambiaknyo dengan baiak, sopan santun awak padek ka inyo, mako satalahnyo barangkek bisuak di rumah awak patang bisuak. Nah, patang bisuak, insya Allah itu ampek oleh-oleh nan ka inyo tinggaan tu awak. Tapi kalau dak kenal awak jo nyo doh, apo nan dikecek dak kenal tu, yo? Contoh, urang puaso, nyo makan. Urang ka masajik, inyo lalok. Ah, tu dak kenal namo tu doh. Ado istilah mangatoan tu, urang bajumaik, nyo pai ka tambang. Urang ka masajik, nyo pai ka ladang. Urang pai sumbayang, nyo pai bagoyang. Urang mangaji, nyo pai badendang. Urang puaso, nyo pai makan gadang. Ah, kok mati di dalam tu, ah, masuak ka dalam api yang sangaik lah. Ah, tu tampek tu. Nah, di dak kenal lah, urang puaso, nyo makan. Ah, urang ka masajik, nyo dak ka masajik. Barati tu dak sopan namonyo kapado, dak ado sopan dan saketek lai tu. Nah, apolagi bakecek tadi, kalau nan baperilaku model tu, kalau nan lah ayah urangnyo, amak urang, tapi kalau anak-anak, itu hal yang biaso. Oh, anak-anak bateh usia SMP atau beko taruih SMA bana. Ah, itu hal yang biaso. Tapi di bulan Ramadan tu kan kecek urang kan bakabek mah saluruah iblis, setan mah, ya, iyo, batua. Setan dikabek. Sajak awal Ramadan, sarugo dibuka, narako ditutuik, kan baitu dah? Ha. Nan saluruahnyo setan tu dikabek. Tapi yang dikabek tu, yang dibelenggu tu setan nan aluih. Ha, tu dibelenggu dek Tuhan. Tapi setan nan kasa udah. Ha, kalau makan inyo siang ari tu, tu setan kasa namo tu, tu dak usah kabek tu lah. Nyo nan aluih kabek tu lah. Ya. Kadang mako lai dak nampak dek urang doh, banyak iwok dalam kamar kai. Ha, tu, samo sajo. Ha, la yastafuna minan nasi wa la yastafuna minallahi. Kalau dipandang manusia, yo dak nampak doh. Masuak kamar makan dak nampak doh manusia doh. Tapi wa la yastafuna minallahi, ndak bisa mahindar dari pandangan Allah. Oh, ka mano pun bailak. Atau namonyo dak sopan. Nah, jadi, Bapak Ibu, dunsanak ambo yang hadir pada malam kini yang ambo muliakan, di apo tandonyo urang ko barasil di bulan Ramadan? Apo tandonyo urang ko diagiah oleh-oleh dek Ramadan setelah barangkek? Bapak Ibu, dunsanak ambo, pado patang bisuak tu, masya Allah, patang bisuak tu sabuah hadis disampaikan, dikeluarkan oleh Jabir. Itu pado malam bisuak tu Nabi pernah mangecek kapado sahabat, kato baliau, "Musibatin li ummati Muhammadin." Kato Nabi kapado sahabat, pado malam kini, kato Nabi kapado sahabat, manangih saluruah makhluk Allah yang ado di ateh dunia ko, dari makhluk ketek sampai ka makhluk gadang. Apo nan paliang gadang? Bulan, matoari. Lah, pado patang bisuak tu manangih, kato Nabi. Ditanyo dek sahabat, "Kanapo kok manangihnyo makhluk Allah tu? Bumi, langik, bintang, matoari, bulan, manangihnyo. Kanapo kok manangihnyo, ya Rasul?" Dijawab dek Nabi, kato baliau, "Musibatin li ummati Muhammadin." Pado malam kini umat Muhammad dilando oleh musibah gadang, kato Nabi Muhammad samaso itu dulu. Ditanyo dek sahabat kecek lai, ya, "Apo nan dikatokan musibah besar tu, ya Rasul?" ya, an musibatin li ummati hiya?" Apo yang kau maksud dengan musibah besar itu, ya Rasul? Kato Nabi, jaweknyo adolah karano mereka akan ditinggalkan oleh berarti kalau Ramadan ka barangkek di rumah awak ko, kironyo musibah bagi awak. Ha? Bagi awak musibah, kalau bagi nan tahu, kalau bagi nan ndak tahu, keceknyo ndak musibah, gitu. Duo ari nyo lah Ramadan salasai ko tu lah sanang ati tu. Lah sanang ati tu. Ha. Ya, santa lai salasai dah, Bah, ya. Gilo dak buliah makan ko panjang aja. Ha. Tapi kalau urang bariman ndak kiro musibah basar, kato Nabi. Musibah basar. Kanapo kok jadi musibah basar? Ditanyo dek sahabat. Ya, kato sahabat kapado Nabi, "Apo bana min afdalu Ramadan, ya Rasulullah? Apo bana keafdalannyo Ramadan tu, ya Rasulullah? Kok musibah lai nyo maninggoan umaik engkau?" Dijawek dek Nabi awak, "Arba'a afdalu." Kato Nabi, ado ampek keafdalannyo. Ampek kironyo keafdalan Ramadan ko. Ha, mangkonyo kecek Nabi tadi, setelah Ramadan ka barangkek di tampek awak, musibah bagi urang yang beriman. Mangkonyo urang beriman tu manetes aia matonyo kalau bapisah jo sahabatnyo. Lah bagaul sabulan panuah, ya, lah badakok sabulan panuah, saling manyayangi, saling mahormati, saling mahargai, bapisah. Ah, tantu iyo ibo ati dek, eh. Ah, itu bagi urang yang beriman tadi yo kunci, eh. Tapi kalau yang dak beriman, tu kecek tadi, puak ambai-ambainyo. Puak ambai-ambainyo tu kalau lah ka barangkek puaso tu. Nah, Bapak Ibu, dunsanak ambo yang hadir pado malam kini yang mamuliakan. Jadi ado ampek, Bapak Ibu, ampek sajo, kok dak tu nyo ado labiah kurang sekitar dalapan. Lapan macam yang diperoleh atau tanda urang yang berhasil di bulan Ramadan. Di awak baco agak ampek se. Itu kok lai tuntas tu ampek tu, kok dak tu barapo talok se. Nah, ado ampek buah. Yang partamo, kato Nabi, tandonyo urang barasil di bulan Ramadan ko, tandonyo yang partamo adolah ziyadatut taqwa. Jadi, kalau urang ko memang lai barasil di bulan Ramadan kini, ziyadatut taqwa, batambah takwanyo. Ya, batambah takwanyo, batambah takuiknyo kapado Allah. Takwa ko kan, at-taqwa huna, kecek Nabi, at-taqwa huna. Takwa tu di siko. Berarti takwa tu di dalam dado, dak bukan di muluik sesek dah. Kalau muluik, wah, gampang keceknyo. Ah, takwa, takuik kapado Allah, takuik, tapi nyo cilok yo. Takuik kapado Allah, takuik cek yo, tapi nyo judi yo. Takwa cek yo, takuik kapado Allah, nyo takuik kapado Allah, jadi nyo main chip yo. Ha? Nyo takuik kapado Allah cek yo, tapi nyo main Super Win yo. Nyo takuik kapado Allah cek yo, tapi nyo main domino tau jo. Nyo takuik kapado Allah cek yo, tapi nyo dak yo puaso doh. Nyo takuik kapado Allah, tapi nyo dak yo bayang doh. Nyo takuik kapado Allah, tapi nyo dak yo ka masajik, dak yo ka surau. Ah, tu namonyo takwa di muluik namonyo. Tapi urang nan barasil di bulan Ramadan ko, kecek Nabi, ziyadatut taqwa. Batambah takwanyo. Mano takwanyo? Batua-batua takuik kapado Allah. Dak sumbayang, nyo ndak takuik jo manusia doh. Tatapi takuik kapado Allah. Ndak puaso, nyo ndak takuik ka manusia doh, ndak takuik ka mintuo, ndak takuik ka minantu doh. Tapi batua-batua takuik kapado Allah. Ha, tu baru nyo nan takwa ko tadi. Di batambah takwanyo, salasai Ramadan ko bisuak, lah, nan talakuang ndak malipek doh, nan kupiah ndak lapuak tasangkuik doh. Ko kalau bulan Ramadan ndak basobok jo jayang lawa kupiah doh. Lapeh Ramadan bajayang lawa ni. Ha, kupiah. Tu kami laki tu banyak, tapi sapuik tu, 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 tu. Ya. Hasilnyo lah Ramadan bisuak bajayang lawa kupiah. Apo ndak basobok di kapalo dah. Apo jayang lawa tu. Nah, kok kain saruang, api dek mangek dalam lamari, ndak bukak-bukak dah. Ah, ado sabagian ibu-ibu itu jo, talakuang. Lah sudah baliak di masajik tu, lah rayo nan kaduo, masuak ka masin cuci, ya, sudah tu dilipek, digosok, lipek, tarika, tu dak leh tu. Ah, bilo bukak bisuak? Ah, Idul Fitri lo ciek. Ya, tu lai bukak. Ya, Idul Adha tu. Yo, Idul Adha tu ciek bukak. Ah, lah, balipek tu Idul Adha, sampai lah bisuak Ramadan taun ciek lai tu. Nah, Barati urang ko indak barasil di bulan barati nyo urang ko indak mandapek oleh-oleh di kawannyo di bulan kini nyo. Indak mandapek oleh-oleh doh kalau yang sarupo iko tadi. Tapi batambah takwanyo di bulan kini. Nampak tandonyo tadi adolah ziyadatut taqwa. Batambah takwanyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dak di bulan Ramadan ko doh. Kini bulan Ramadan, Masya Allah. Ya, kupiah dak panah tingga. Dari pagi tu, ha, tu kupiah lah lakek deh tu. Ha, bulan Ramadan, pila-pila Ramadan, dak ado lai. Barati itu namonyo hanyo taat katiko bulan barati itu namonyo ibadah tahunan. Nyo ibadah ko kan tigo partai tu. Ibadah wakatu, satiok wakatu, ibadah mingguan, ampek, ibadah bulanan, sudah tu ibadah tahun. Mano nan ibadah waktu? Ibadah waktu tu lah solat limo rakaat. Mano nan ibadah mingguan? Adolah solat bagi kami laki-laki. Nah, mano nan ibadah tahunan? Nah, tu tadi, bulan Ramadan. Karanonyo mandangan hadis guru-guru wak manyampaian, keceknyo bulan Ramadan ko paapui doso. Ha, sito masuak Ramadan tu, yo dak ampun lai lah. Sumbayang dak tingga, dak saketek lai lah. Pi salasai Ramadan, lewat liak. Ako namonyo sumbayang tahunan, ibadah tahunan, barati mempermainkan namo tu? Sudah taat sabulan tu, sudah tu satahun lah lamo, eh. Ha, indak doso ciek lah jo lai dah. Bajumat indak. Nah, doso lai kalau kami laki kan wajib hukumnyo Jumat sakali saminggu. Ha, tu model. Nah, Bapak Ibu dunsanak ambo yang hadir, yang memuliakan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di hasil awak di bulan Ramadan kini, Bapak Ibu, karano awak lah di akhir Ramadan, mudah-mudahan, apo namonyo, Lailatul Qadar pado tahun kini, insya Allah mudah-mudahan awak peroleh hendaknyo. Lailatul Qadar itu termasuk kesempurnaan di bulan Ramadan kini. Pangapuih doso, parubah akhlak, nah, tingkah laku. Nah, sagalonyo di bulan Ramadan kini tu yang diperbaiki, yang namo, mako dikatokan Bapak Ibu dunsanak ambo, bulan Ramadan ko disabuik, apo namo ko, saharul tarbiyah atau saharut tarbiyah, yaitu bulan untuk balajar. Di tarbiyah ko kan balajar. Ha, di bulan Ramadan ko sabananyo adalah bulan awak untuk balajar. Balajar sabar, balajar manahan emosi, balajar takwa, balajar manambah keimanan, balajar ilmu-ilmu yang bertentangan ibadah di bulan kini. Ha, di bulan kini. Bilo awak sabuik yo, Bapak Ibu dunsanak ambo, di bulan kini ko apo nan awak karajoan itu pahalonyo balipek gando. Nan sunat awak karajoan kini ko diagiah pahalonyo samo jo wajib di lua Ramadan. Salat sunat awak kini ko pahalo samo jo salat wajib di lua Ramadan. Siapo nan lai salat sunat Isya tadi? Isya. Lai, yo? Nan sasudah Isya? Lai. Ado nan indak nampak namo tadi? Yo, ado nampak, tapi nan di mukonyo, kalau balakang, yo nampak lah. Di muko. Nah, sunat ba'da Isya ko, Bapak Ibu dunsanak ambo, walaupun di lua Ramadan, walaupun dalam Ramadan, apolagi di dalam Ramadan kini, lebih utamo sunat ba'da Isya daripado salat tarawih. Lebih utamonyo tu, nan tarawih sunat muakkad, nan sunat, nan ba'da Isya tu rawatib. 12 rawatib sahari samalam, siapo nan ndak maninggoan kecek Nabi dibangunkan gaduang dalam sarugo oleh Allah. 12 rakaat rawatib namonyo sahari samalam. Tamasuak rakaataini qoblal isya, duo rakaat sabalun isya, rakaataini ba'da isya, duo rakaat setelah itu tamasuak namonyo, nah, adolah sunat rawatib, 12 rakaatnyo. Ha, diutamo sunat-sunat isya, sudah isya daripado solat dek awak nampak dek ambo banyak nan ambo caliak tu, banyak ambo caliak mungkin antah lupo, antah talampau payah, ha, Sudah sumbayang Isya, ndak ado kan nyo tagak sumbayang tarawih lai dak, sumbayang sunat dak. Tarawih se langsuang lai kan itu. Ko rugi sabananyo, apolagi di bulan Ramadan. Tapi mungkin kadang-kadang beko karano payah, atau mungkin kadang-kadang beko lupo. Ndak tantu so rancaknyo nan itu, kan itu cewek. Oh, batua, yo. Nah, apadilahnyo rancak itu daripado solat tapi dalam arti kato bukan dilarang lo solat tarawih lai ndak, tapi dikaji fadilahnyo rancak tu daripado tarawih. Barati rugi ditinggaan tu daripado atu sabananyo tu, nan duo rakaat satelah Isya ko tadi. Jadi, kok dapek, kok dapek, jan sampai awak tinggaan tu. Sabab itu dikecek tadi, itu termasuk adolah alat untuk dibangunkan oleh Allah sabuah gedung awak di dalam urang nyo 12 rakaat. Mano nan 12 rakaat? Cubo bagi penjelasan ketek tu. Nan 12 rakaat tu, yang partamo sakali, Arba'a raka'atin qabliyas suhri. Ampek rakaat sabalun suhur. Sudah tu, ado nan mangatokan arba'a raka'atin lo ciek lai, ampek rakaat lo ciek lai setelah suhur. Sudah tu, raka'ataini, duo rakaat ba'dal maghribi, setelah raka'ataini qobliyal isya, sabalun isya tadi. Raka'ataini ba'da isya, duo rakaat setelah jadi, kalau mambuek ampek sabalun suhur tadi, ampek setelah suhur, ampek tambah ampek salapan. Sudah tu, duo sabalun isya, kalau diambiak ampek tadi, duo nyo lai nyo, duo tingga lai nyo, duo sabalun isya dan duo setelah baru 12 nyo. Tapi, kalau maambiak duo-duo, Duo sabalun suhur, duo satelah suhur, duo satelah magrib, dan duo sabalun isya. Sabalun isya, sudah tu ampek satelah isya, kalau di bulan Syawal. Atu nyo rawatibnyo. Kalau nan duo sabalun subuah, itu namonyo sunat, yang paling afdol. Itu namonyo sunat yang paling utamo. Duo sabalun subuah, duo sabalun asar, dan duo sabalun magarib. Duo sabalun magarib kan ndak pernah awak lakukan, nah. Padahal hadisnyo ado tu. Ado hadisnyo, salat sunat setelah azan magrib tu, salat duo rakaat lo. Hadisnyo sahih. Cuman awak ndak ado pernah malakukan biaso, nah. Banyak ado tampek-tampek lain urang. Ado di daerah Jawa tu urang sudah azan nyo salawat lu. Salawat lu agak 3 minik. Sabananyo ndak salawat doh, nan rancaknyo salat sunat duo rakaat sabalun magrib. Itu hadisnyo ado. Cuman karano awak ndak ado doh malakukan doh, ndak lo tu masalah doh, kato. Nah, di tu pamahaman saketek tantang, apo namo ko, 12 rakaat tadi, namonyo solat sunat rawatib. Hadisnyo mangatokan, barang siapo yang tidak maninggalkan solat sunat rawatib nan 12 tadi, Allah mambangunkan mereka sabuah gedung di dalam di sahari tu, sahari samalam tu, 12 rakaat solat sunat rawatibnyo. Jan sampai awak tinggaan tu, sampai mati pun dapek. Jan sampai ditinggaan tu. Sudah tu ditambah ciek nan paliang rancak lai, solat sunat wuduk. Bilal bin Rabah tadanga bunyi tarompanyo ka sarugo dek Nabi, ditanyo, "Apo amalan ang, Bilal?" "Ndak ado nan lain, ya Rasulullah. Ambo satiok sudah wuduk, tetap ambo solat sunat taruih satiok sudah wuduk." Kiro itu panyababnyo tadanga bunyi tarompa ka sarugo dek Nabi awak. Apo bayang tu? Dek gara-gara solat sunat. Jadi kalau lai namuah awak sabananyo, ka karajo kan dak lah barek. Solat sunat tu paliang-paliang 3 minik wakatunyo tu, paliang lamo tu. Tu lah agak lambek karajo tu. Pak Buya. Nah. Ampek sabalun suhur tadi atau ampek sasudah suhur kan? Ha. Jadi musallinyo samo tu, Pak Buya? Nyo lah duo-duo. Duo salam. Ampek diambiak duo salam. Ha. Soli samonyo usolli sunnatas suhuri rak'ataini qobliyah kalau sabalunnyo. Tapi nyo duo nyo salam sudah tu tagak liak kalau awak maambiak ampek. Tapi kalau ambiak duo-duo sajo, ndak ado masalah doh. Duo sabalun, duo satelahan. Berarti ampek, nah. Duo sabalunnyo, duo satelahan, ampek. Sudah tu duo, sasudah magrib, anam. Duo sabalun isya, lapan. Ampek satelah isya. Mangko nyo 12. Kalau awak maambiak suhur tadi duo-duonyo. Tapi kalau maambiak suhur tadi ampek dulu, duo kudian, sudah isya duo-duonyo lai nyo, duo sabalun, duo satelah. Jadi 12. Nah, tadi duo jumlahnyo sado. 12 jumlahnyo. Ha, lah. Bapak Ibu dunsanak ambo yang mamuliakan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di urang yang batua-batua barasil di bulan Ramadan kini adolah ziyadatut taqwa, batambah takwanyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun seorang istri biaso di dalam bulan Ramadan, masya Allah, kok mangecek ka laki lamah lambut, panuah sopan santun. Jan di bulan Ramadan, eh. Di lua Ramadan model tu juo. Kok di lua Ramadan, saketek lamah lambuik mangecek ka laki tu. Salasai Ramadan bisuak tu, dak ado lai doh. Apo tu itu gawe lai situ mangecek. Ha. Dek karano nyo takuik bulan Ramadan ko usak puaso, eh. Urang pamangi tu kan usak puaso tu, ah. Oh, dak saketek lamah lambuik ka laki tu. Dak makan bang lai, bang. Dak saketek dah, dah. Dunai. Tapi setelah salasai Ramadan, wah, tu dak lai doh. Lah naiak lo gas tu, lah naiak lo sapadeng lai, 90 darajat. Ha. Nyo nan di kito karajoan di bulan Ramadan kini ko dipakai setelah Ramadan. Atu nyo nan barasil ko tadi. Ya, apalagi nan istri-istri soleha, masya Allah kan. Nan hadir-hadir kini ko kan istri soleha nyo. Kan lai ibu, lai iduik suami lai, Bu? Lai. Ado nan indak, ya? Kok ka model amak, amak kan lai ado lai, Mak? Ndak lai, ya? Oh, lah dulu lai pado awak. Ah, ko daerah. Oh, banyak ni dah. Oh, lah dah, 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 dah. Oh, banyak ni dah, ya. Oh, lah banyak ni. Berarti lah banyak ni single parent, ya. Single parent. Ah, tapi walaupun dak ado lai, tapi ambo caliak malam kini lai wajah-wajah istri soleha se sado nampak namonyo. Ya, walaupun nan ado suaminyo, walaupun nan indak, ambo caliak lai wajah-wajah soleha se nampak namonyo. Ah, di bagi nan ibu-ibu ambo nan lai ado juo iduik laki, lai masuak laki awak malam kini, Pak Haji nan lai ado laki awak ka lai. Satangah lai, satangah dak yo. Oh, satangah ka masajik nyo. Oh, betul. Oh, suo lakuak kan, ya? Dibabagi dah. Oh, dah, oke. Ah, cubo ambo tanyo ka ibu-ibu soleha ciek lo. Walaupun puaso lah nak abih, untuak nan ka muko lai kalau alun taun kini. Ah, ah. Di ibu-ibu soleha, ibu-ibu ambo yang soleha, ha, dek karano Ramadan lah nak abih kini, kalau dak untuak kini, untuak taun bisuak. Bagi nan ado suaminyo, ha, kan lai awak mintak maaf ka laki awak nyo lah Ramadan, tak? Lai. Ah, berarti lai. Sabanyak ko ambo salamo bulan Ramadan kini, alun ado perai lai doh, samalam perai baru nyo masajik lai, musola lai, basuo lai. Ah, nan lai sampak batanyo, batanyo, yo ko dapek den, tadi lah puaso nak abih, kan? Ya. Tapi kalau satiok ditanyo, tanyo ko suruah nyo tunjuak tangan, dari sakian banyak tu tunjuak tangan ka tigo je tu. Nan lai minta maaf ka laki, berarti tu tigo tu nan lai laki, labiah tu ado laki je. Ah, berarti malam kini nampaknyo kompak ibu-ibu ambo nan soleh-soleha ko, kato baliau, ah, alhamdulillah, sabalun Ramadan patang, baliau lah minta maaf kapado suami. Nah, iko bantuaknyo gambar istri soleha tu, yo itu, Bu. Itu harus rajin maminta maaf kapado sabab suami ko junjungan dunia akhir. Nah, tapi Allah sabuik dulu, setelah manikah, dak ado nan lain manusia nan paling utamo nan dihargai, dak ado nan dihormati dek ibu, dak ado salain daripado dak ado nan lain doh, suami tu je. Ha, harus dak ado buliah saketek alah juo doh manentang atau malawan kapado, oh, kok ado awak malawan jalan Ramadan patang, ah, mintak maaf capek. Kok jampang dahulu nyo pado awak, kan awak ka minta maaf suak lai, atau awak dahulu padonyo? Ya, nyo tu sajo piliahannyo doh, kok dak nyo dahulu, kok dak awak dahulu. Nyo itu nyo dak, Pak. Dak ibu dahulu, dak kami dahulu, kok dapek ibu dahulu dak. Ya. Nyo duo tu nyo dak, kok dak bini dahulu, laki dahulu. Kok dak laki dahulu, bini dahulu. Nan sakali sorang tu pasti minjam, dak ado cinto dak. Iyo dak? Wajib sakali sorang tu mah. Iyo, sabab iduik sunat mati dak dapek dihindarin itu tu doh. Oh, tinggi satinggi apo pun pangkek awak, sabanyak apo pun arato awak, satinggi apo pun ilmu awak, ya, nan mati tu wajib. Nah, Di kalau mati awak, alun mandapek ridho suami lai doh, Bapak Ibu, Bu, alun dapek ridho suami lai doh. Awak maningga, contoh, itu amal nan kito karajoan salamo tu, salamo iduik, salamo jonyo, tapi mati dalam keadaan suaminyo tidak ridho. Awak kini banyak yang terjadi kan model tu. Bangkau dak di ulu doh, bangkau di ulak tabik. Sasau dak dulu doh, sasau yang banyak tajadi kudian. Lah mayik taunyu, lah babungkuih jo kain kapan, baru tagak ahli waris. Ha. Kiro-kiro nan mangecek tu, apo nan mati, apo nan ahli waris? Ahli waris, yo. Lai adonyo mayik tu, besoknyo setelah nyo disumbayang, tu nyo ngecek, "Kok ado kasalahan den salamo ko, agiahlah den maaf," yo lai ado nyo ngecek. Ndak ado doh. Tetap nyo mangecek ahli, bukan dilarang, rancak, ndak masalah. Ndak masalah. Tetapi, kok dapek sabalun mati tu, kok ado yo tasangkuik ka sangenek tu lai jo manusia, ayo salasaian kok dapek. Kok jan dibuek mati kok dapek. Jo siapo sajo, jan dibuek mati. Walaupun saketek sangkuiknyo, asa namonyo bilisanihi wa yadihi, parbuatan muluik, parbuatan tangan, marusak urang, manyakiti urang, parasaan urang, salasaianlah sabalun jan sampai dibuek mati kok dapek andaknyo. Iyo beko dimintaan, iyo batua, batua dimintaan beko di ahli waris. Kok ado ayah ambo, amak ambo, salamo ko bagaul, kok adonyo, nan tasingguang parasaan awak, tolong agiah maaf deh. Iyo, kecek jamaah nan hadir, kan baitu? Tatapi nan ayah awak tu sawatu tu di saat itu tu adolah Batang pisang kan ado lah nyo, atau nan lamak. Nah, di bukan dak buliah rancak, dak bagai doh manguatkan baitu, dak bagai doh. Tatapi nan labiah rancak adolah salasaian dulu sabalun kok mati contohnyo kami dulu. Dak mandapek ridho saurang istri tingga urang. Apolagi beko tu. Capek lo cari tuka. Kan dulu nan capek cari tuka tu. Tapi nan capek cari tuka tu kami nyo buek, kalau ibu-ibu lambek. Kalau kami ko yo agak capek, capek, agak capek tuka. Yo. Adik, ibu yang soleha itu, istri yang soleha itu adolah, nan istri soleha nan sabana-bananyo mah, buah, bukan sakali satahun nyo minta maaf ka laki doh. Tatapi satiok malam jo siang. Pabilo wakatunyo? Adolah salasai sumbayang apo nyo? Sumbayang sunat. Kalau sumbayang wajib tu, indak ado laki nan di umah doh, Bu. Kalau iyo laki ibu soleh, dak di umah sumbayang wajib doh, Bu. Sumbayang wajib di umah surau, kok dak di masajik, tu baru soleh namo. Tapi kalau di umah nyo ngango sumbayang, yo tu solehah namo. Kan lai rajin, suami awak salat berjamaah, nah. Lai, yo. Pokok lambek angguak, yo. Satangah lai, satangah. Satangah lai, satangah lai. Yo, tu. Yo, nan ndak ado suami tu, pasuan yang lain. Ha. Mangkonyo Bapak Ibu dunsanak ambo di bulan Ramadan kini ko tampek balatiah. Siapo? Kami salaku imam dalam rumah tanggo, tampek baraja. Kalau bulan Ramadan tu kurang ayat apalnyo bulan Ramadan ko, pabanyak baco sangaik dituntuik kami saurang suami ko satidak-tidak 10 surat wajib untuak apa dalam juz 30 tu, mulai dari Alam Tara Kaif. Alam Tara Kaif, satu. Sudah tu, Li Ila Fi Quraisyin, duo. Sudah tu, Ara'aital Lazi, tigo. Sudah tu, Inna A'thaina, ampek. Sudah tu, Qul Ya Kafirun, limo. Sudah tu, Iza Jaa Nasrul, anam. Sudah tu, Tabbat Yada, tujuah. Sudah tu, Al-Ikhlas, Lapan. Sudah tu Al-Falaq, sambilan. An-Nas, 10. Ha. Saurang suami satidak-tidaknyo wajib apa nan 10 surek ko dek nyo. Kalau lah apa 10 surek ko, tu lah bisa nyo jadi imam dalam tu lah bisa tu. Imam sumbayang apo, Buya? Sumbayang sunat. Sunat apo? Kalau malam namonyo sunat, kalau siang namonyo sunat di situ saatnyo. Saanyo tadi, nan sahari sakali samalam sahari tu istri maminta maaf ka suaminyo. Jago tangah malam nyo jagoan, bini, oi, oi, duduak, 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 duduak. Apo tau? Sumbayang tahajud awak, ha, kecek laki. Ha, batua. Iyolah, lai buliah. Sumbayang tahajud, buliah baimam. Sumbayang duha, buliah baimam. Sumbayang tarawih, buliah baimam. Tu sunat buliah baimam, ah. Sumbayang Idul Adha, buliah baimam. Sumbayang Idul Fitri, buliah baimam. Itu sunat-sunat nan buliah diimamkan. Tapi kalau solat sunat tobat, nah, tu iyo sorang-sorang, yo. Sabab doso awak beda-beda, kojo awak beda-beda. Ko kojo bajudi, yo. Ko kojo maambiak oto urang, yo. Ko kojo korupsi, yo. Di beko beda-beda, mintaknyo beda-beda. Jadi solat tobat iyo tu sorang-sorang. Tapi solat tahajud, ah, tu baimam. Dak lo paralu kancang-kancang mano doh, kalau alun banyak apalan dek laki awak doh, bialah. Nan ka tadanga dek bini lah lakang. Jan kancang-kancang lo. Allahu Akbar. Jan kancang bana. Tangah malam tu kalau baraja, dia agak-agak se, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Nan ka tadanga dek bini lakang lah. Ha, itu namonyo tampek balajar, ha, rajin-rajin mambaco Quran. Di kalau kami laki-laki ko, wajib nan 10 surek ko tadi, ah. Apa andaknyo? Kudak tu kalau di siko, labiah pado tu lai 30 juz dalam kapalo siko. Ambo yakin ko mah. Ha, itu kan wak mambaco sakurang-kurangnyo. Tidak ada dalam lemari. Apo, Mak? Nan baco cai. Ah, di wajib itulah, dikatokan, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki pamimpin bagi, wah, tu nyo tu. Ah, di ibu sudah sumbayang, alun tangan ka abang awak, sudah sumbayang tahajud, ah, minta maaf bang, agiah hadiah maaf bang. Ah, itulah tugas kaum ibu ko tadi, sahari sakali samalam. Ah, tapi minimal bapo ya, kalau dak nan itu doh. Bapo lo ka sumbayang kami di rumah ya, bapo lo ka sumbayang tahajud gai, sumbayang limo wakatu haram laki kami. Ah, bapo lo ndak, bapo lo ka tahajud gai sudah limo wakatu ndak doh. Dah kamu tahajud ambiak ciek, limo wakatu ndak lah. Ambo je ndak je tu. Nyo limo wakatu didahuluan baru nan sunat. Nah, atau apo caro ya, kalau dak mayang jo laki kami lah? Atau apo caro lai? Ha, awak se sumbayang surang. Awak se sumbayang tarawih surang, atau sumbayang tahajud surang. Ha, atau sumbayang duha awak se. Atau apo caro ya, laki kami dak sumbayang lah, bialah nyo nangguang surang. Tangannyo nan manyancang, baunyo nan maangkuik. Ya. Ah, nan doso nyo, nyo mambah. Tapi doso ibu, ayo kami mambah. Ah, kan tu dulu tabedo kami. Ambo kalau dak lah talonsong tu, ambo dak talok, tapi lah talanjur. Barek, barek tangguang jawab kami. Tapi lah kami baco, baco dulu dah. Ibu dak sumbayang, kami bara. Ibu dak puaso, kami ikuik bara. Ibu dak baco Quran, kami ikuik bara, bara. Ibu dak batutuik aurat, kami ikuik bara. Tapi kalau kami mancilok, ibu dak badoso doh. Kami maliang, ibu dak badoso. Kami korupsi, ibu dak badoso. Kami dak sumbayang, ibu dak badoso. Kami dak baco Quran, ibu dak badoso. Kami dak puaso, ibu dak badoso, cek lai. Nan amal ibu tetap untuak ibu. Nan kami, asa ibu babuek, nan doso, tetap kami manginyam. Ha, manginyam kami. Ha. Ah, di situ lataknyo, mah, ibu, ah, di situ lataknyo, mangko wajib, sawajib-wajibnyo seorang istri itu taat kapado, di situ kuncinyo. Mangko setelah manikah, dak urang tuo nan nyo taati lai doh. Bukan dak buliah taat ka urang tuo, tetapi nan paliang utamo manusia nan nyo hormati adolah, ah, di situ rasionyo. Karano baban istri itu adolah suami nan manangguang. Dunia akhirat. Contoh ibu kini tu, ah, mano nan balaki, pai ka pasa, palo dak balampok doh, palo lah cik imon, contoh. Banyak nan putiah pado nan itam, haram juo balampok. Iyo, mangedar ka ateh ka bawah, ado lah kan nan bantuak abuak jaguang, kombang ka ateh tu, ah. Bagai-bagai abuak juo lai, kano ka bajalan. Ah, dak nyo kecek ado laki doh, ah, laki ikuik badoso. Ikuik badoso. Ya, sabab salah ibu laki-laki, abuak ibu nyo caliak dek laki-laki bukan muhrim, ah, itu singgah sabanta bisuak 30 tahun dalam narako ibu. Ya, tu salai abuak, salai. Sahinggo sabanta paralai abuak tu 30 taun dalam narako sahinggo alun. Tu kalau dak malampok abuak. Apolagi di bulan Ramadan patang. Di bulan Ramadan patang kalau dak malampok abuak ibu siang dah, itu nan pahalo puaso dak diagiah dak tanah lalu. Dak diagiah dah. Jak di pagi tu kilo bagabai abuak, tu abuak rancak si awak bantuak ikuak kudo panjang. Iyo. Usaklah beko abuak nan rancak tu, kok balampok tu dah. Oh. Payah batanggangan ye nan pahalo puaso kiro dak diagiah dek Tuhan lah. Kalau ibu dak balampok kapalo. Dak ibu sen badoso surang doh, jo laki-laki manginyam. Apolagi dak lo kecek dak laki, hai. Galak lo laki mancaliak bini dak lempok palo tu, iyo dak salah piliah dan kiro dah, iyo rancak bini. Iyo. Bini mamondiang abuak nyo galak yo mancaliak, apolah. Aku nan laki-laki dayus tu. Oh, dayus tu apo? Tu dayus tu, la yadkhulul jannata rijalun dayus, ndak akan mancium sarugo doh bagi laki-laki dayus. Nah, tu nyo tu. Bini dak sumbayang, dak nyo suruah. Bini dak puaso, dak nyo suruah. Bini dak tutuik aurat, dak nyo suruah. Bini dak baco Quran, dak nyo suruah. Ako laki-laki dayus. Inyo nan paliang dulu bisuak masuak nyo laki ko tadi, lai kamu laki wak apal Quran? Apal Quran, dek nyo manjadi imam bunyi suaro Nabi Daud, suaro lai contoh e tu ah. Model imam wak tadi tu, Masya Allah. Tu rasul-rasul sumbayang di Madinah wak tadi tu. Imam wak tadi tu, ya. Ya, Masya Allah. Nah. Lai ka namo contohnyo kami, ambo pribadi, kami pribadi, tu awak dak baco urang, ambo pribadi. Contoh e, Quran 30 juz dalam palo ambo, Sahih Bukhari dalam ko, Sahih Muslim dalam ko, Sahih Abu Daud dalam ko, sumbayang dak tingga, nan sunat dak tingga, puaso sunat dak tingga, puaso wajib dak tingga, ka Makkah satiok taun, bakutubah barantiang-rantiang, caramah baratuih-ratuih, dek hebat e, dek banyak ilmu, dek alim e, pi bininyo kalua rumah dak tutuik aurat dah. Lah, bini e dak sumbayang, dak amuah sumbayang disuruah dah. Bini dak amuah tutuik, apo-apo dah, baco Quran dah. Nan amal laki sarupo iko, samuanyo nol ditambah nol sama dengan godok. Ha. Jan salah-salah. Walaupun alim dak tabado-bado laki dah, tapi kalau ibu kalua rumah satapak sajo kalua rumah tu, ha, dak batutuik kapalo dah, ha, nan diantam dek nyo amal ibadah laki awak. Ha, tu model. Dak dapek baceliang kami dek dah. Ha, lai turun jo di rumah. Dak iyo lah, abak samo jo anak batino kami. Anak batino, nyo nan ka manarek kami ka narako ampek, bo. Nan ka manarek kami nanti, wah, ampek. Siapo nyo? Nan partamo sakali, bini. Bini nan batino tu, ah. Ah, partamo bini, tu manarek kami ka narako. Kami laki-laki, pa, saluruah kami. Nan kaduo, anak batino, anak batino. Tu manarek kami. Nan katigo, kakak batino jo adiak batino. Tu manarek kami ka narako. Nan kaampek, induak kami sandiri. Lah jaleh nyo maksiat, dak bakecekan dek kami dah. Anyo lah ka manarek kami, di barampek ko urang nan ka manarek kami ka narako sungguah. Yo, jan lamak, kami ko jan sanang. Oh, awak mah, iko padek mah, ko pintar mah, ko apa mah, ko santiang sumbayang dak tingga dah. Tapi nan baampek ko tadi, lai ko takontrol, lai ko takecekan. Pi lah dikecekan dek awak, lah ditegur dek awak, ndak iyo namonyo doh. Apo sacaro tanggung jawab moral? Nah, tu lapeh. Ha. Adiak batino, pi kan nyo ado laki dak batua, itu utang lakinyo lah. Pi nan utang salaku anak jantan, wajib untuak maingekan. Kano ka pai nyo beko dak tutuik aurat dah, tegur, kecekan. Anyo nan ka manarek ka narako bisuak. Ha, di bampek tu kami, Bu. Di dak lamak jadi laki-laki ko sakiro. Ya. Ya, babayo barek baban. Tu jan cito-cito dak jadi laki-laki dak. Cubo jadi laki-laki. Yo. Yo. Ah, kami pun batua lah. Ambo pribadi, ambo akui 100% dak ka bacito-cito ambo nak jadi padusi tu doh. Iyo, dak ka bacito, kanapo? Indak talok dek kami mawai doh, Bu, dak talok doh. Ambo cubo patang, bulan puaso tang. Saminggu puaso partamo, anak malain, anak nomor 2 malain, datang rumah sakik, Pak. Hanyo lah beda umah jo awak. Ah, tantu urang ma nyo lah pulang ka rumah anak tadi. Ah, sahinggonyo pai ka rumah sanak tino, pai babuko dek maleh masak. Ah, tu. Ah, tu nasib kami mah. Di, kalau nan ambo pribadi, indak ka bacito-cito ambo nak jadi induak-induak tu doh. Ndak ka tawai ka jo induak-induak tu doh kami doh, ha, ndak ka talok doh. Iyo dah? Iyo dah, Bo? Indak saketek banyak karajo ibu tu, indak saketek banyak tu. Mako dalam paribaso mangatokan, ambo acok manyampaian tu, kami laki-laki ko lah tabanam matoari kami perai karajo. Kalau ibu perai karajo lah tabanam mato laki. Iyo. Kan iyo dah, Bo? Iyo dah? Co induak manong dek Bo tu. Cino manolo. Kami laki-laki ko, setelah jam 5 tu ndak ka karajo lai tu, Buk. Sudah mandi tu kain basandiang sakali mah. Tu sibak abuak mah pacang dicucuik lai tu. Manong sinyak, manong setan, mata sinyak, mata setan. Iyo dah. Ah, kalau ibu? Nah. Sibuk lah dah. Ah, kadang kala ado lo gai, ado lo gai laki-laki sabagian tapi di bawah tu ndak nyo baik, ado lo gai. Lai ado jo karajo baba bini tu ado. Ka ladang bini baba jo, ka palak bini baba jo, ka tambang bini baba jo. A karajo di rumah dak amuah nolong bini tu doh. Ado model tu dak? Di utan tu mau caliak model tu mah. Yo. A lambek nasi masak, nyo bangi lah. Lambek kopi ka tangah, nyo bangi, eh. Padahal karajo tadi lah nyo tolong leh, karajo di rumah lai amuah nyo nolong. Ndak amuah ka nyo nolong doh. Ndak amuah ka doh. Nah. Di kok ado, kok ado mah, kok ado mah. Pi ambo yakin dan pacayo kalau di nagari ambo ko ndak ado doh, Ustaz. Pi kok ado, kok ado ibu nan mandapek laki model ko, ko lah salah piliah ibu sayo. Lah salah pilih. Nah, yo apo nan ka indak, nak karajo ibu lah ambo sabuik tadi, ya. Contoh, mohon maaf lah, ado beko samo-samo ka ladang, ti baliak di rumah samo-samo lo jam 5 baru tibo. Nan kami sudah mandi basege pai main. Nan ibu lai ado jo karajo di rumah, piriang nan kumuah pagi tadi awak yo basuah. Kain anak nan kumuah tadi awak yo manyuci, eh. Anak kok ado nan ketek nan ka diurus, awak yo maurus, eh. Nasi nan ka dimasak, awak yo masak, eh. Sambal nan ka dibuek, awak yo mambuek, eh. Kan iyo tu dah? Iyo tu? Ha. Ah, nan inyo pai main? Banyak. Iyolah disabuik lo lai. Ya. Ah, tapi, mukasuiknyo ko tadi perbandingannyo mah, perbandingan. Kalau memang dak namuah beko seorang suami ko membantu karajo rumah, yo oke malah, tapi jan diasap bini. Diasap itu tadi tu. Ah, talambek ko masak, nyo masak awak lah mayik. Kan itu lah. Kan ado nan sarantiangan laki ko. Ado tu sorang-sorang tadanga dek awak, eh. Nyo ambiak dek bini ko manjadi, di bini ko mah bapak ibu, nan bini ko dak pambantu doh. Dak pambantu doh, babeda tu. Jan dijadikan bini pambantu. Tapi kalau dijadikan bini ko untuak karajo jak pagi sampai sanjo, sampai lo beko malam, barati itu manganggap bini tu. Apolagi beko contohnyo dimakan lo hasil bini, la ilaha illallah. Kalau hasil bini tu balian kokok mah dek otong iduang deh. Terkecuali nyo kalau sakik. Ah, kalau sakik tu ado kecualinyo buliah. Atau nyo sakik, atau nyo ado beko unsurnyo, ah, tu ndak bagai doh. Tapi nyo lai tagok, lai tagoknyo. Ah, tapi hasil ko tadi, ah, baambiak jo. Sabab dalam, kalau kato Nabi, di dalam pancaian apak, di situ ado rasaki, hak, di dalam pancaian ibu, di situ ndak ado ngenek alah ju doh. Ako dapek pitih dek bini lah. Tak bali okok, bali okok. La ilaha illallah. Ha, ko tu dak amuah dipakai tu. Kalau manuruik syariat Islam, nan ibu ko gelarnyo nan tapek adolah ibu rumah, itu gelarnyo nan paliang profesional sakali tu, gelar ibu. Walaupun beko titelnyo S3, dek cadiaknyo, tapi nan sabananyo adolah ibu rumah, itu nan sabana-bananyo. Ha, jadi jan diseso. Jan sampai beko bacek tadi, beko seorang suami nan manyeso atau manjadikan istrinyo sabagai, oh. Jak siang dek karajo lai sampai malam. Ah, di tu kok ambo sabuik tadi, Bapak Ibu, kalau kami ko laki-laki, setelah tabanam matoari kami perai karajo. Kalau ibu, sabalun tabanam mato laki, lun perai karajo lai. Sabalun lalok, maksudnyo mah. Contoh, ari lah jam 10, awak lah panek. Karajo siang tadi manyasak, cuci piriang, lah baliak di ladang lo. Tu lah panek, Bu, dah. Anu inyo nonton, nonton. Ah, tibo awi, tibo awi nak minum kopi, ah, siapo imbau, eh? Nyo nak